Paralog ngan walambiang sepi ya kajing hikai tonik solfa. Sngau bha nyon like, share, bat subscribe. Ha kalanong lai kabasa khamat ngadep hikai sapang ki technical names bat mental effects jong ki note ka diatonic major scale. Ha kane ka video kemamenta pat ngan hikai ya kalenong sau kabalong sapang ka tain kabamut kapor. Ha kane kalenong hidai ban da sotu ya kinu iktin harum. Banikong tain kabar accents kabalai pulses kabasau measurement. Tain ha ka musik ka ketin tain kadai kapor jong ka jingtit kabayaj renti batik kena jong ka jingruai hapo ka si measure. Accents ha ka musik don kijaka bansion jur ne keno ruai jem na ruai mian yakin kijaka lampu daki kenjadak ban penitu ya kata kajimut yaki balak hot kelum ki accents. Hababatai lengkot accents kemut kerukom kebalabu ya ki kenjakno da kebasion jur ne mian habarwai yaki jintit baro mangkot beat ki hap haman la ki accents. Hakatonik solfa don lai jai ki accents. Kita kilong banikong strong accents. Ya strong accents lapen itu da ulain penyeng ubajrong bat ubah kamar bensia ubah kedup ya barok sau teli kipat sejing ruai. Kita kilong soprano, alto, tenor, bat bass. Ukwen suh turu ya unong ruai badai bansion jur haman bapoy hau. Nuksa une ulain udai uta strong accents. Ubaar medium accents. Ya medium accents lapen itu da ulain penyeng balengkot bat kam stang sia. Ubah kedup tang ya kewei kapat jingruai. Dei ban pensawah pedeng sur ya kabamut keno jur tan ruem ne mian ruem rei subiang. Kanuksa ne ulain udai uta medium accents. Balai weak accents. Ya weak accents lapen itu da kita ki arteli ki kenja full stop wei halor wei pat ulong kum upulon jong kathok kata uni udawa bangin keno jem lane mian habapoi hau ha kapor barwai. Nuksa kini ki arteli ki dot udai uta weak accents. Pulses ya kajingjingai hapedeng arteli ki accents ba marbut ne masnda lakhot pulse. Kabakado measure lane measurement. Measure kemut kajing teu batik kena jong kajing ruai katkum kajing yaj renti jong ki accent kabadon kajing sedang bat jingkut. Ya kasih measure la teu ya ki accent nadu strong accents hadu banapoi sya strong accents ba marbut. Kerkombu ya ki pulse bat ki measurement ha kajing ruai tonik solfa kalong ha kane kerukom bala peni nuksa harum. Togene gede ke nuksa jong pulse. Une ude strong accents, une ude weak accents, une strong accent. Takemutna une strong accents ha une weak accents kalau sipol karena une weak accents ha strong accents kalau sipols. Ini berarti kalau arpols.
Ini kedai kanuksa ka ba nikong. Di kanuksa ka ba pade na strong accents ha weak accents kalau si Pols na weak accents ha weak accents kalau si Pols but na weak accents siya strong accents kalau si Pols. Di kanuksa ka ba kalau lai Pols si Pols Pols lai Pols kalau lai Pols. Kenapa kedai keji Kenya di measurement? Kebanyakan strong accents, weak accents, strong accents, weak accents, strong accents. Kemudian na uni strong accents kalau si mission. Tenang ni strong accents kalau si mission. Ini kedai ba Pols si mission. Nama nang ne strong accents kalau si Pol na ulu accent strong accents kalau si Pols. Yang mana katanya kening kay maka day kaba Pols haka si mission. Kaba pat strong accents, weak accents, strong accents, weak accents, strong accents. Tiganero na strong accents kalau si major, na strong accents kalau si major. Tigane pade kada ba kadon lightly Pols haka si major. Kamu na strong accents weak accents kalau si Pols, na weak accents kalau si Pols, na weak strong accents kalau si Pols. Tiganero kunjo. Tigalong si Pols Pols lai Pols tiaw. Lai Pols ha si major. Kani ka ba lai pade kadon strong accents, weak accents, medium accents, weak accents, strong accents. Te kumal ong mat nadu strong accents kalau si major. Ini kadon klik Pols kadon sau Pols haka si major. Nama na strong ha weak kalau si Pols, na weak ha medium kalau si Pols, na medium ha weak kalau si Pols, na weak ha strong kalau si Pols. Ini kadon sau tadi Pols. Way lai sau. Dia kena jirwai yo. Jirwai ke ba sau Pols haka si major. Ini kebanyakan kedai jirwai apa Pols haka si major. Way ini pa kedai jirwai kepada lai Pols haka si major. Way lai. Tigane pa kedai jirwai ke ba don sau Pols haka si major. Way lai sau. Total ada pede ini le ka praktikal yang kini mulai teliki measurement. Dong ini persiang ya kini mulai teliki balok praktikal lagi exercise yang kini mulai teli kijurwai ki balong ani kebanyakan kebalong Pols haka si major kaba kebalong haka lai Pols haka si major kaba lai kalau sau Pols haka si major. Artikan mau Pols kemud strong weak strong. Lai Pols kalau strong weak strong. For Pols dan sau Pols kalau strong weak medium weak strong. Itu ni persiang. Yang ini kan sudah beda isi. Jadi saya dapat tahu si, hang ni tak mau beli. Sudah beda kuisi. Do menikam. Do we are like mi do so fa mi so do. Apa do we are like so la so do mi fa do.
kabalay. Do, we are like. So, mi, fa, do, la, ti, do. Sakan mau barok kini ki accents, strong accents, weak accents, medium accents kini barok kai kide ita ki bang ki jing tit ya kini ki jing sawai ki notes dan ya tinu yo beats. Kecaman bapoy ha kini ki accents ni tit baca ta jing ruai. Kanero aman bapoy kini ki accents tit yang kita jiwa. Saci sin nang pil contoh do, mi, do, so, fa, mi, so, do. Ar, do, so, la, so, do, mi, fa, do. Balai, do, so, mi, fa, do, la, ti, do. Một kini kidang datang kikit sakan mau kadai kebanin kong kadai ka arpols a ka simisya. Namana strong accent and weak accent sipol na weak accent strong accent kalau sipol kalau arpols a simisya. Apa ar pade kalau light pols a ka simisya. Na strong a weak accent sipol na weak sipol na weak how strong sipol kalau light pols a ka simisya. Kabalay pade strong accents, weak accents, medium accent. Na strong weak sipols, na weak accents o medium accent sipol, na medium siya o weak accents long sipols, na weak strong sipols. Dulu, way are like sound, sound pol apa sih misal. Sakan mau kuno bakin suatu itu ka arpol si misal boleh don baik. Strong accent, weak accents, strong accents. Kabalay pols si measure pada kadon strong accents, weak accents, strong accents. Ya kali dia kabalay pols si measure. Kabasaw pols pada kadon strong accents, weak accents, medium accents, weak accents, strong accents. Dikene dari kita kabasaw pols si measure. Tikini kijingker nang ni pada ya unik yang breeze makanya kalau kom haka ini sofa man pakaway kalay ni hapker yung breeze habarong kadon sa kuy pada kiok sa kita bulbar maya katang yung sikte haki way pati dan no tangkat na siwa koblay sibonye ke baro koblay sibonye